Kom coob ntsis los kom coob ntsis los mloog, ok, yog xav nrov nyob rau saum TikTok. Nco qab ntsoov na, nqe ib na. Nqe ib kuv piav kuv tuaj mus tas rau kuv mam li qhia rau nej na, ok. Lub sij hawm kuv yuav nrov nyob rau saum TikTok ntawd, yog lub sij hawm kuv muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, kuv poj niam wb muaj teeb meem txog ntawm lub neej, ok. Ces kuv nyuaj siab tshaj plaws vim kuv yog tus neeg uas hlub poj niam heev, ces kuv kho kho siab kawg kuv tus poj niam nws tsis hlub kuv lawm. Hais no ces nej nkag siab lawm tsis xav rhuav nws, ok. Ces thaum no ces kuv quaj, kuv lam tawm plaws ntawm tej qhov rooj pais luag ntxhi tib si, kuv los quaj ib leeg hauv txaj. Yuav li cas kuv tus poj niam thiaj li rov qab los nrog kuv nyob thiab kuv thiaj zam tau txim rau nws. Ces kuv nyuaj siab tshaj plaws kuv xav tias kuv tuag xwb. Ces kuv xav tias kuv muab qhov tuag no coj los pauv ib yam dab tsi na, ok. Qhov tuag no ces xav tau tias koj tuag tag nrho ib sim neej tsis muaj koj ntxiv lawm, tiam sis koj muab koj txoj kev tuag no es xum tuag ntawd koj xum muab coj los pauv ua ib yam dab tsi ua kom uas koj tsis txhob txaj muag li ntag. Koj xum tuag ces koj xum tsis txaj muag na, es coj los nthuav koj lub txuj ci thiab koj lub peev xwm tawm plaws, ok. Tus neeg twg nyuaj siab, nws txhob nyuaj siab, nws muab nws txoj kev nyuaj siab thiab txoj kev xav ruam ruam ntawd coj los pauv ib yam dab tsi, qhia rau koj tias yuav tsum pauv. Tam sim no na, ces kuv thiaj li tau lawv muab xov tooj coj los tsom kuv li tam sim no na. Ces kuv nyuaj nyuaj siab kuv quaj quaj, kuv tsom kuv quaj quaj ces kuv xav tias yog kuv muab tso kiag pais, o, tso cov xiam tu tu siab nrog thiab, yog cov neeg nyuaj siab li kuv los pom ces ntshe lawv yuav quaj tag tus, kuv ua rau txhua tus quaj. Tsis zoo, kuv nyuaj siab mus li cas los kuv ua txuj. O, thaum kuv luag li no lawm ces kuv paub tias zoo li kuv kaj siab zog tuaj thiab kuv nyuaj siab npaum no yog kuv tso qhov luag luag no mus, ces tsoom phooj ywg pom qhov luag luag ntawd ces lawv yuav zoo siab, ok. Qhov thib ib yog qhov no na. Ces kuv thiaj li tau ua ib qho video luag luag mus, ces muaj neeg pom, ok. Muaj neeg pom ces lawv nyiam kuv, ces kuv thiaj li tau teb lawv cov comment, ces raug lawv siab thiab. Kuv xav tias kuv yuav teb lawv cov comment, kuv yuav teb mus rau fab tu tu siab, ces tsam lawv tu tu siab thiab kuv yuav teb mus rau fab uas tu tu siab thiab tso cov xiam tu tu siab ces tsam lawv tu siab, kuv thiaj li teb mus rau fab tas tas los funny, ces kom lawv xav xav luag. Thiab kuv kuj yog ib tug neeg uas ntse tob na, ok. Kuv hais li no rau nej na, qhov thib ib kuv nrov rau saum TikTok ces vim yog tias kuv txoj kev nyuaj siab kuv coj los pauv ib yam dab tsi ntawd. Qhov thib ob tuaj mus lawm kuv qhia rau nej tias yuav ua kom nej muaj suab muaj npe thiab nrov nyob rau saum TikTok. Nej yuav tsum yog ib tug neeg muaj lub tswv yim thiab muaj rab peev xwm kawg nkaus li. Xws li tias lawv cov lus no lawv noog tuaj koj yuav tsum paub hais tias lub paus thiab lub ntsis yog li cas koj yuav tsum teb kom mus ntsia ntsees ntsia ntsees rau lub phiaj hauv plawv na. Tsis ntsia rau lub phiaj hauv plawv no yeej xu zog nyiaj xwb ces koj teb mus rau fab no thiab koj teb mus rau fab funny, ces koj yuav tsum nrov xwb. Nej na, txhua tus phooj ywg na, qhov yuav nrov nyob rau saum TikTok no mas tsis yog ib qho yooj yooj yim, tsis yog qhov yooj yooj yim. Koj ua kawg koj lub peev xwm los koj twb tsis nrov, kuv no rau tam sim thiab. Lawv muaj kev kawm thiab kev paub kiag ces lawv muab koj daim video ntawd share mus thiab lawv los ua raws li koj daim video ntawd ces coob tshaj plaws ces koj cia li nrov, koj cia li nrov nyob rau qhab tos no. Ces rau nej tias tij laug Tsib Caug, mas tij laug Tsib Caug daim video uas nrov thib ib mas yog daim uas tij laug Tsib Caug thiab tij laug Tsib Caug tus poj niam wb nyob tim roob thuv na yom, es hais tias ua li kuv thiaj tseem hais peb cov neeg nplua nuj no na yom, peb ntsib hluas nkauj peb tsis nyoo xiam peb no, kuv nrov daim no los mus na. Ces muaj neeg nyiam kuv daim no ces kuv tus tim los sis nyob rau tus thib ob ces thaum no ces kuv nrov mas yog nrov rau daim no thiab. Nrov rau daim kuv muab kuv tus muam ncaws na, ncaws pem teb tuag pem teb na, tsoo hauv paus ntoo tuag pem teb, ces kuv muab txiav qhov ntawd coj mus tso rau TikTok. Ces tsoom phooj ywg lawv tuaj comment tias tij laug Tsib Caug cov koj phem tau npaum ko, tij laug cov koj phem npaum ko, koj muab tus muam no ntaus no koj mas tsim nyog tuag xwb. Kuv muab teb lawv tias qhov no yog peb movie xwb, ua tsaug ntau nej cov lus txhawb nqa, ok. Qhov no zoo siab rau nej cov lus txhawb nqa xwb, kuv nkag siab tias nej tsis tau nkag siab tias peb movie xwb nej thiaj li hais li ko. Kuv lub neej yuav tag rau los nkag siab saib, nkag siab mus rau qhov zoo. Ces thaum kuv mus teb li no ces muaj ib co nyiam kuv ces lawv cia comment tuaj kom kuv teb ces kuv teb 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 no mus los mus ces cia muaj neeg nyiam kuv lawm xwb. Kuv hais rau koj tias lub peev xwm koj yuav ua kom nrov rau saum TikTok, nco qab ntsoov, hais lus kom muaj kuab, hais koj lub ntsiab lus kom funny, kom neeg xav saib. Ok, nrog rau koj lub tswv yim mus ua ke.